Assalamu alaikum. Bangladec hókumotoré dilor sáte cúkuriya. Jinisar sababar ókkolore toitta modot gorí zade, yián Allah buli óre. Jinisar gán Jinisar sababar kempottú Jinisar sababar ókkole ferecani zahir gorédde Bormat asé de State Councilor Aung San Suu Kyi re, ar zete ibar President U Min Oo re, ar zete ibar niso takar hodún manúic ókkolore Bormar government military ókkole dóri félaiye. 31 tarík January 2021 more, kiyólla buli hoilé 8 tarík November 2020 modde general election óiye Borma Arkan State or modde. Ziyánor zoriya Borma military ókkole vote fake óiye hoiyóre dóri félaiye. Ar zodi Borma hoó de yíanor modde uggwá president or honikka takot no dóre, uggwá am public or kiyólla takot solibo? Zendilla niki Rohingya koumor yó Borma military ókkole 25 August 2017 more koum hótom karuwa goríyore, genocide goríyore lora de félaiye. State Councilor Aung San Suu Kyi iba zodi hók hotá zodi hoito sailé yó, iba hók hotá hoi no fare. Ibar zeilla niki ehón thaimot eddur halot ói giyói. Zodi hók hotá hoito buli re, iba de zeilla niki Bormat accíl de, mari félai de, yar forottú u keu ni. Héndilla ziba State Councilor Aung San Suu Kyi re yó guli goríyore mari féla fare military ókkole zodi hók hotá hoilé. Yíanor zoriya State Councilor Aung San Suu Kyi ye hók hotá hoi no fare. Ehón thaimor modde zodi NLD ye zodi tara vote faiyóre, tara government banito saiye. Ze government baniyóre Rohingya koum wotón zai faribo de, héndilla ekkán rasta ói giyói. Yían military ye buzi faijje, yían Allah buli óre military ye ítara dóri félaiye, duara goríyore, tara fake goríyore. Ar dagottu Jinisar sababar ókkole hoódde, Bormar military ókkole 2008 kanun hoódde iba military manu hoiyóre beci website hoiyóde asé. 2008 no kanun báñgito no dibálla buli óre, zete State Councilor Aung San Suu Kyi re ar President U Min Oo re ar hodún niso takar manúic ókkolore arrest gorí félaiye de Bormar military hodún plan or zoriya. Ar eddike ki ICJ, International Justice Court or modde yó Bormar military lla buli óre State Councilor Aung San Suu Kyi ye ek kisi ishara goijjil de asé. Zodi iba furasta gorí dito, iba hain no óito buli óre Jinisar sababar ókkole hoó. Añára Rohingyar fokkóttu añára zedún beggún mani, añárar duniyabi ala zará mani tagot ala asé, beggún añára cúkuriya zahir gorír. Añárar Aung San Suu Kyi re zehón mani dóri félaiye, bottoman uggwá president boinne de ibare, zehón Bormar milange mani military party ye zehón dóri félaiye, yíanolla añára ocanti zahir gorír. Añárar mani hítarar markan muillo nái de zagar modde añárar Rohingyar ki kimot asé? Yían onora duniyai ola añára e hotágan zanair. Meherbani e hotágan mani onora mani duniyai olaye ki goré Aung San Suu Kyi r befare ziyán baf sinta gora foré onora goríba buli añára aca gorír, añára zonogonor fokkóttu e hotágan zanair. President Aung San Suu Kyi re goto hailiya dóri félaiye. Aziya ítara uggwá military power dahaiye. Aziya uggwá Aung San Suu Kyi re dóri félaiye de uggwá president. Aziya íbare dóri félai ma zulum gorér. Aziya uggwá añára uggwá sadaron manúcore horimma zulum goijje, horimma zulum goijje duniyai buzi faribo, ar duniyai só, ar uggwá president ore de íbare horimma zulum goijje, yían duniyai só. Añára jinísan sóiyi legally só añára bisar gán sai. Tará hañsé ekkán, Bormar sorkar hañsé ekkán bisar no diye, yían onora beggún buzi faribo buli añí aca gorí. Accá, ji bata, ze Bormaye 2008 kanun hoóde híbar military híbare respect goré, somman goré hoór. Toi yíanor modde onora ki buzon? Ar tará NLD ye notun hókumot banibo hoiye, hókumot banibo hoiye, híbar etún foijjonto fozat no de. Toi zeto notun hókumot banibo hoiye NLD ye, toi USDF zodi military lagai diyóre, tarár koum lagai diyóre, tará eto boro fozat yían goijje. Yíanor modde onora ki buzon? Yíanor modde ziyán ekkán Borma sorkarttún ziyán ekkán insanotik hoó de yían, bisar hoó de yían, Borma sorkarttún nái de yían, e jinísan añára buzi. Aziya zodi Borma sorkarttú bisar gán tákito, añárare dece bidece gorí félai, gór bari furai di félai, añárar maa boinore mari félai. Yar fore aziya uggwá eto boro uggwá president, aziya president óiyore bade íbare golaiyore íbare zulum gorér. E jinísan añára duniyattú ki sai, añára bisar gorí. Toi asóle hotá óilde, Aung San Suu Kyi zibá asé íba óilde, yar age yó hók hotá hoibálla accíl, kintu hók hotá hoibálla buli íbattú e kómota nái. Kiyólla buli hoilé goto hailla zendilla niki ítara kómota fonor foreyó goto hailla íbare dóriyore ziyólot di félaiyé. Yar age yó zodi ebá fore zodi hók hotá hoitó ziyólot di félaitó. Yíanor dhore íba e foijjonto hók hotá gán mukóttu nelai no farer. Ar íbare hókumot gosái no zedde, íbaye añárare mani loibo buliyore asóle. Íbaye hók hotá hoódde óile, hók hotár modde añára hámaká decór modde, decór nagorik hísabe ói zaiyum buli de, endilla ekkán Bormar government e dehér, ei hísabe íbare goto hailla dóriyore ziyólot di félaiyé. Tóile añára motamuti Aung San Suu Kyi hoóde íbare añára sai. Barakatuhu. Alhamdulillah, ze zagar modde president or hono nirafotta nái, cánti nái, ere public añárar ki asé, añárar hoibar ki asé? Ar to hono kessú añárar ere nái, mani president foijjonto ere hono cánti no far, president foijjonto president or nirafotta nái. Añárar ar kessú buzibar nái e Bormar decor modde. E duniyai ze dur deker, e dur buzi farer to, alhamdulillah. Bormat kessú nái, cánti foti jinis cán, president loi to nái. Military ek zat asé de, mani tará manúicore ostro hísab loiyóre, tará ostro bebohár gore, zare zeilla fare eilla, fitibit ar kiyó nái. Acá gorí Borma sorkar ek, Bormar military ek zat asé de, ar kiyó nái duniyait.